Estamos no Alto da Guarda, en San Vicente. Estes fermosos cons contan de que antaño aquí vivían os mouros, tal e como recolle as lendas e as tradicións do lugar. Estamos no Alto do Con da Guarda, en San Vicente, un lugar de vixiancia e de control da ría de Arousa e da ría de Pontevedra para protexerse tamén dos ataques invasores de piratas, sarracenos e todos os inimigos que podían atopar aquí algún tipo de caudal.